rancak kini mah. Kopi. Sa! Oh, Sa! Manga, Sa? Nyuci piriang. Cuci piriang? Bia ndak kopi ciek deh. Dah kan udah mula. Yo. Eh, kamu deh. Lari ah. Ah, buek dah kopi. Iyo. Kopi kan kuih tang tu lah deh. Ado, ado. Kopi buek kini, sini nyuci piriang nak lu ah. Itu mah kopi dia kah? Ente ado dah kopi minum kini kah? Dia kan nonton bola, Sa. Nonton bola? Iyo, bantuak lah mulai nah, 5 minik lah ya. Eh, nak ado carito dah nonton-nonton bola kini deh kah? Mamuah deh. Ndak bisa nonton-nonton bola kini deh, saya ka nonton drakor beko mah. Deh, nyak remote deh, Sa, deh nonton bola mah. Weh, lamak se nonton-nonton bola kini, ndak ado carito nonton-nonton bola doh, Isa santa lai mulai filem Isa mah. Ndak bisa pek kawan Sa nonton pek lah. Eh, ndak bisa doh. Ndak bisa doh, ko TV ko, TV amak Isa ko mah dah. Yo, tapi amak wak samo nyo, Isa. Ndak ado dah, 2 minik lai mulai mah remote Isa bawa, ndak ado carito doh. Bisuak nonton deh, bisuak. Malah. Sasakali deh mau nonton di rumah, ndak lah dapek. Dako, dako, dako lah. Nan kopi ndak nyo buek, eh. Sorang adiak nan padusi lai. Eh, beko lamak memang ko, Din. Iyo lamak. Awak mikirin ini, mikirin itu je tadi. Di mano ka manonton, di mano ka manonton. Brazil main ko ah. Talai mulai nah sajam lai. Brazil main ko tu? Yo, jo Serbia dang. Atu lamak nonton lah. Pek ako lamak nonton yang tampek nonton tu di ma? Di lapau nak main lapau. Tapi ndak dapek pek ambek nonton. Apo bang kalah deh, tim bang kalah deh. Di Arab Saudi kalah. Ye, mangapo gitu bapiliah? Kan itulah dang, tibo panjo ko lah masak ni galak ko nah. Ancak nyo nyuruik sia bang lu. Pi kok nyo nyuruik sia taruih tu. Jadi je lah paduang. Baru. Ang Jerman Japang ka. Mano mangalah 2-1. Iyo nak. Aku wes nyo kini. Itulah, pado Japang cek kacik kelo-kelo badan. Pak Madu siapa yang jalan nak? Itulah. Dia ko Brazil ko dia naban kat 5 juta ko ya. Ndak namuah awak mandanga-danga kaba kalah manang sudah, Bang. Awak manonton awak lai. Manunggu-nunggu kaba sajo urang lah manang nyo. Itu sajo taruih. Manonton awak lai ka tampek TV tu. Ni Panjul tu mah, nyampe Panjul bisa pek apo caran cek eh. Pek nyo dah dapek dah. Hai. Eh, pi nyo pilik ke, Bang? Kopi siap lagi sinan ni. Eh, pokok di dia malu pilik-pilik dah lah. Dia gitu ni ha. Dia takut dia nah. Pi sempil tangan dulu. Nyo tangan, nyo tangan, nyo tangan. Bang, tangan nyo dulu. Dia tangan ni dulu nah. Eh, kok nerang abang tangan mano nyo nak? Sempil dulu dia bagak nomor 1 nah. Panjul tu bagak nomor 4, 6 ndak salah dia nah. Eh, jauah di bawah abang lah ya. Bawah dia nah. Itu dia lah tangan urang nah. Dulu dia bagak nomor 40 nah. Ha, tangan ni dia Rudi. Balimo urang. Balimo urang tangan inyo. Tu langsung turun nomor 46. Turun rating nomor 46 lai. Aja ya panakuk. Tu masih kuluk je dah Panjul kola nak. Bodoh. Tu beko catek nyo kalai, Bang. Timbang kalah. Di Arab Saudi. Kalah nah. Siaran nak dapek. Den listrik nak masuak rumah ni. Akan nonton. Tu jo abang lampu dah, Lok. Mati ang galak. Nyiringai gigi dah dia galak. Kalah Argentina yo. Jalan yang. Messi manang. Amuah manang nan tu. Eh, nyo Messi nyo nyopo dulu nyo, nyopo lawan dulu. Aduh lah, ke tu main bola apo-apo urang leh. Peridi dah. Japa kalah. Ada kalah di tim lain, ah. Iyo, kambang-kambang ka kira dak galak sorang-sorang bang, gai. Iyo, bana ka galak den, Yang. Tu pai manggalak-galak den, sa kamari duo-duo. Beko bisuak manang eh, nah, caliak dah suik nyo bangkik, batang tarandam suik nah. Ha. Hebat dah nah. Nyo kini masah-asah pemain tu sado nah. Bisuak urang sasuduk suik pai kin surang untuak manolong. Ang cari apo lah? Mak nonton yang. Baru. Yang cari nonton tampek bola mah. Mahal nonton lah. Cari nonton tampek bola. TV ni pindah duo dah. Ndak duo bagadang TV ang, TV lebar tu, ha. Ni jua dang. Ang iyo panjua barang ndak barubah-rubah ang dari dulu. Rumah lah. Rumah lah salah. Iyo ndak? Iyo. Tu tempat-tempat nah. Ndak mungkin, Yang. Den tadi lah duduak dari muko TV ni. Tu. Den imbau Risa. Sa! Ah, bia dah koping. Manga tu? Nonton bola. Nonton dakor. Ah, dakor, dakor, dakor. Ah, dakor kan. Nonton drama, eh. Dakor ceknyo. Jadi sang takok lah adiak ang ah. Sorang tu adiak den nyo, diang tu. Amak den bali TV nah, cek. Ko 45 minit ni, mulai lah. Apo dah? Dah, mulai. Dah, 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 dah. Eh, ndak, den nah, bekunyo, den. Eh, lah bisa tu. Iyo. Dia nunggu ogah lah. Ndak ka taloknyo diumbuak-umbuak tu. Eh, tu pilik lah namo nah lah, Jo. Cayuang ka den. Natalia, kau jelas berubah. Nah, apo lah? Kancang lah, jalan pamatang lah. Lagu-lagu, lagu jalan. Tadi apo sudah dah? Apo? Pasal dia, Jerman, Jerman, Jerman. Jerman ni sabuk ni. Uih. Deh. Yo panek aja karajo, manyapu, manyuci piring, manasah, manyenerika. Yo panek jadinyo. Ah, ma Panjul nyo? Ah, manggok nyo, manggok nyo, manggok. Dari aleh den parangai nah. Ndak dapek nonton TV, pai kalua. Tapi biasolah den ka nonton drakor, mah, remote den karong ka, ha. Tadi lah, lapeh panek se lalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sa. Kau bola lai. Kau, ya, ya, ya. Remote kau cari, remote. Remote mah ada, itu lah. Itu lah, jak tadi kena ganti ke lah. Sa. Oh, Sa. Sa. Ha. Remote mah, remote. Mangado? Alai. Numpang tu sabanta. Iyo. 2 jam, eh. Eh, nak ado lah, ka mulai 2 minik lah film drama Korea ko mah. Deh, nyo rancak main bola ni, Sa. Kama kami ka pai nonton, ah. Dah kan bisa nonton iko TV amak Sa mah dah. Iyo, amak Sa, pi amak den lah, ndak den liak, ndak cayo ka den, eh. Sa lah makan bakso? Alun. Nyo makan bakso, Sa? Iyo, tapi beko. Pakai talua rancak nah, Sa. Pakai talua. Iyo. Nyo, agak, oh, nyo. Macam ni hadiah nak duk dijanjo dah. Eh, iyolah, ha. Jadi 50 anding mah. Iyo, betul 50 lah. Wah, ha. Betul. Eh, pi lah makan bakso lah. Mari, remote. Ambiak remote tu lah. Ambiak remote tu. Remote, remote. Dah, guys, dah. Ha. Ambiak, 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 ambiak remote tu. Yo, bisa Sa nonton pek kawan Sa nah. Pi lah. Ih, itu sandal lah. Pek, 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 Yelmi nonton kok pek cagai. Ada, ada sandal lah. Stek, stek, Yelmi, stek, Yelmi. Di ma latak remote tadi ya? Mot? Oh, Mot. Ah, siko latak tadi ndak salah mah. Den ambiak salah lu. Bialah, pitih dapek. Ha, remote nah, sapayah ha den urang ha, ndak ka biso kan mancari dek ka. Ha. Bialah. Adiak ang samo yang mak kelik nah. Pitih mangana. Ini pitih ni, dan ini caliknyo ni. Kah. Wah, wah, kau pernah lanjut? Lanjut pek iya leh. Deh, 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 deh. Pasal kawan mu, eh? Abih pitih tu, abih. Abih lah, dak bar, dak bar. Iyo. Tujuh dah leh. Dah, gaya dah, beko kau, pokok dah, dah pun lah. Yo, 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 nonton je lah, sapueh-pueh deh. Ho. Padahal drama Korea ndak ado kini deh tu. Pitih dapek. Namo se ni alih deh, deh kan sado-sado eh. Tapi ndak ba deh untuak bali bakso agak sabulan. Dapek mah. Bialah deh ndak ado nonton. Film deh ndak ado deh. Leh pitih dapek. Amak nonton tu. Bara mulai? 2 minik lai, ha. Dah, dah, yang nanti se lah, saba lah. Tambah lah volume dah, eh, pilik bana deh. Eh, lah jadi tu volume nah, pacah speaker TV den kah. Ndak payah dah mambuek, ang pandai ang mambuek elek. Den payah mambuek basyarak den inyo di ni, ang. Nyo ang pilik ka adiak ang tu nah. Ma den pilik ka inyo, den inyo nan dakek tu ka den. Leh nyo dak balanjo, dah mangasak-ngasak. Den datak ati den Brazil manang ni. Sia? Brazil. Ah, Brazil, Cin. Kini tigo Brazil Serbia ni ah. Den Brazil lah, yang. Den Brazil lah. Samo tigo. Samo sak tigo lah. Yang ambiak lah kopi, Zul. Hah? Iyo, rumah Uda dah, pilik bana bulu kopi. Biak yang dia. Dek, tantu dah bali dah, siko dah noh. Aduh, samo lakang lah. Eh, Uda se lah. Wah, lai main Vinicius lah. Lai main eh. Si apo? Ozil, Ozil. Dak musinan dah. Ozil mah sinan main. Yo buek lah lai dah. Iko mulai lah kah? Alu lai, alu, alu lai. Kok mulai angkek ni? Ya deh lah, adik kah? Rancak den karajo nak urang tu. Den mati lampu nak. Bialah. Ah, capek, capek. Deh, ah, deh. Deh, kalua lah bola. Deh, lamo bana nyo maopor tu nah. Ha, hai, taruih, taruih. Eh, lah tagang lah. Ha, eh. Siaran-siaran lagi lah, siaran majul. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Taruih. Iyo, apa dah, taruih? Aduh, kainnya, aduh, kainnya. Eh, bao, bao. Aduh. Eh, ya. Kilik, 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 kilik. Kilik, kilik je, leh. Bah, tagang-tagang. Aduh, ah. Deh, ang puta ka puta je, ang opor bola dulu lai. Ah, ndak ado kecek. Tu kosong, ah. Ah, lah tatungkuk pacah lutuik. Ah, deh, ah, deh, ha. Patut. Kau lah, karajo. Deh. Ah, deh, ah, deh, ha. Patut gol tadi nak patut masuak. Jual aniang lah kan, aniang, aniang tu, tu. Ha. Eh. Mati ampun lampu. Deh. Ah, deh lah. Ang bang, Kak Zul. Tu lampu mati nah. 150 pai pitih sadang nah. Nah, pitih desa. Banyak pitih desa, Liak. Pitih tadi banyak, Liak. Tadi nonton desa, sa. SCTV, SCTV tak dapek. Orang lain. Jadi, stik nak masuak rumah dia. Baru nonton. Iyo, dia tinggal. Eh, dapek sadang, sa? Iyo. Sa, ni nah, sa. Kilik ka kilik, kilik ka kilik, ang. Tu ado tungkuk, dah pacah lutuik, mati dah. Patut, Mak. Eh, lampu cas, lampu cas. Lampu, lampu cas, ah. Lampu cas. Apa nak, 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 nak? Nak, nak. Iyo. Apolah? Aciak. Dia rapi je, dia lameh dia. Badai ku mato sanang kanai sono mah, badai ku kabua kameranyo ko. Ah, merek Odo yo. Lah taun bara kini gayo. Kabua je lah.